lana tofiga ma lona faasinomaga ua mafua ai ona to i manu lenei aso. Ia, e i ai le talitonuga o lea ua tea Apolima, o lea foi ua susue le isi laupepa fou o lenei itumalo. Ia, o le viiga e foi i le Atua, lea ua faatino i le aso le faatautoga ina ua uma mai le faiga palota. Ia, o le itumalo foi o lea sa tuusiaao ia te au, o le viiga la e foi i le Atua. A o le agaga e fiafia ai, ia, i le tulai mai o lenei itumalo, o lea ua matou ofi mai foi i totonu o upufai. Ia, a o se agaga fiafia i le afifio mai foi ma tala mai aao o le itumalo. Momoli lava le agaga faafetai i si o tatou aiga o le Faatuatua i le Atua i atunuu e fafo. Faafetai lo outou lagolago, faafetai lo outou tuumumusu i o tatou aiga i nei. Faapito augafa se faamatalaga o le faafetai i lou itumalo Safata 2 ia po o Safata i Sasae, o e o lo o faapena ona sa lagolagosua ia te au, ia ma aumai lo outou faatuatuaga, lea ua foupale. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, o matou aiga foi, ia faafetai tele le lagolago, po o fea lava se tafa o faafofoga mai ai, ia na o le agaga faafetai, ia ona ua mafai ona faatino le faamoemoe i lenei aso. Malo. Faamalo saunoa lau Afioga. O le a se manaoga o lou itumalo o lo o e silasila i ai, ese mai le tele o manaoga e ala ona e fia manatu e aumai i le Palemene i lau i lou tulai mai i lenei paeaiga? Ia, e pei lava foi o isi faatalatalanoaga talu ai, o le mea lea e faamuamua ia te au se falemai o le matou itumalo. O le faamuamua o tagata o le mea pito sili lea na ou vaavaai i ai. Ia, e le gata la o se falemai ia agai i ai lou itumalo. Ia, o le mo mea o aoaoga a fanau. E tele ia o le pasene o fanau e drop out mai aoga. Uma loa le vasega 8 po o le 9, nofo. Uma le vasega 11, nofo. So o le itu lena i lau tilotilo i ai, e tatau ona i ai se isi aoga e o i ai tamaiti nei. E le gata i le faigata i matua ona faatupe i aoga, ia ae e mamao foi le mea e agai i ai. A o lou lava tilotilo, we have four, fa mo mea primary school i totonu o le matou itumalo, faapalota. So e mafai lava ona fit e aoga nei e primary school, ia aua e tasi le college e agai i Saanapu. Ia ae leai lava la, a uma loa la Saanapu, ia ua leai se isi mea e oi i ai tamaiti, aua e not really academically uma tamaiti. So ta tilotilo i se isi mea foi lea pe fai se matata eseese atu lava e alu i ai le isi lote e atamamai, ia ae vaivai nai matua e faaaoga. But o mea na la ta tilotilo, o se falemai, faleaoga, mea tau aoaoga, ia ma ni atinae foi lea e atinae ai aiga. Because o Safata ia le pito lea i sasae, ia e tele lava o eleele e tatau ona faaaoga e ola ai. Soifua e laitiiti lava i le vaega tau i le sami. Ia a o le faamoemoega, ia o fafo, ia ma le laueleele la e faaaoga e le itumalo mo le taimi lenei. Malo faafetai lau Afioga Laumatia. Ia, okay.